الحمد لله رب العالمين، الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا رسول الله المبعوث رحمة للعالمين، وأن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. We begin in the name of Allah, the most merciful, the bestower of mercy. All praise and glory belongs to Allah, Lord of the worlds. Indeed, Allah is deserving of the best of thanks and the most beautiful of praises. And we testify that no one is worthy of worship but Allah alone, the true Supreme King. And the Prophet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam was indeed his Prophet, and his servant and his messenger, whom Allah Azza wa Jalla sent as a mercy to the worlds. And the truest of words are the words of Allah. And the best of guidance is the Sunnah, and the example of the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam. And the most dangerous of matters, the newly added matters in the religion, for every single one of them is a leading astray that only leads to the fire. We're going to begin our open Q&A session with Dr. Al-Sawy, Hamdulillah Ta'ala. Inshallah, he'll give a brief just prelude, and then I'll start presenting him with the questions as they come, inshallah. And without wasting any time, I'll try to consolidate as many of them into a simpler question. Jazakallah khair. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ثم أما بعد، فهذه هي الجلسة الختامية في لقاءاتنا في هذه الدورة المباركة إن شاء الله، وموضوعها أسئلة وأجوبة فقهية. وقد وددت أن أوضح لذلك بهذه المقدمة: الفقه هو تحصيل ظن بحكم شرعي. الفقه هو تحصيل ظن بحكم شرعي. نعم، وهو يعتمد على نوعين من المعرفة. لكي تكون الفتوى الفقهية دقيقة وصحيحة ومنضبطة، لابد للمفتي من نوعين من المعرفة. النوع الأول المعرفة بالأحكام والقواعد الشرعية. النوع الثاني الدراية بالمسألة المستفتى عنها والمسؤول فيها، وأي نقص في هذا الجانب أو في ذاك لابد أن ينعكس على الفتوى بالنقص والقصور لا محالة. المسألة الثانية المفتي أسير المستفتي بقدر دقتك في عرض النازلة، بقدر ما تتوقع دقة الجواب. إذا شوشت على المفتي في عرضك لنازلتك، إذا ذكرت شيئا وحجبت شيئا آخر، فجاءت الفتوى مشوشة أو منقوصة، فلا تلومن إلا نفسك. المفتي لا يعلم الغيب. المفتي إنما يفتي في حدود الوقائع التي قدمت له. فإن كانت وقائع دقيقة يتوقع إن شاء الله أن تكون الفتوى دقيقة. إن كانت قاصرة أو ناقصة أو مشوشة في عرضها، فلا بد أن ينعكس هذا على الفتوى لا محالة. المسائل الفقهية الفروعية ليست كالمسائل العقدية، لأن المسائل العقدية فيها حق وباطل، لكن كثيرا من المسائل الفقهية فيها قوي وضعيف، فيها راجح ومرجوح. هذه الدائرة تكثر في المسائل الفقهية، ومن ثم أرجو أن تتذكروا ما ذكرناه لحضراتكم سابقا: لا ينكر المختلف فيه، وإنما ينكر المجمع عليه. يعني توقع أن تسمع مني فتوى في هذه الليلة، يعني وأن تختار خلافها لأمر ترجح عندك، يعني لأنك قلدت أو اتبعت مفتيا آخر كان هو عندك أوثق في علمه، أو أنت أخبر به وأبصر، وسوف يسألك ربك سبحانه وتعالى عن ذلك. فما سنقوله من فتاوى في المسائل الفروعية ليست معاقد ولاء وبراء، مش هنحارب بعض عشانها، لن يقاتل بعضنا بعضا بسببها، لن نتنابز بالألقاب ونتقاذف
بالتهم وبالمناكر عند المخالفة. مسائل الفقه، مسائل الاجتهاد، من ظهر له فيها رجحان أحد القولين عمل به ولم ينكر على من ظهر له رجحان القولين. وبالتالي من جاء إلى مجلسنا هذا شائرا سيفه أو مشكرا رمحه فأرجو أن يغمد سيفه وأن يكسر رمحه، ونجلس هادئا مسترخيا، يعني أن يتوقع أن بعض ما نقوله قد يكون صوابا وبعضه الآخر قد يكون خطأ. ليس بيننا الآن نبي معصوم يؤخذ منه فلا يرد عليه. لا أزعم أن ما أقوله هو الحق الذي ليس وراءه إلا الباطل أو ليس وراءه إلا الضلال، فأرجو أن تأخذ المسألة في هذا الإطار. فهذا هو بساط الحال الذي نتحدث فيه حتى تجلس مسترخيا، تجلس غير مستنفر، ما عندكش شد عضلي ولا شد ذهني ولا توتر ولا احتقان. ليس بيننا الآن نبي معصوم، عندنا الآن اجتهادات بشر في فهم دلالات النصوص وفي تطبيقها على الواقع. يعني بعض ما يفتي فيه الفقهاء قد يفتون في مسائل قطعية لا ينبغي أن ينازع فيها، ولكن كثيرا ما تكون فتاوى في مسائل اجتهادية للنظر فيها مساغ وللاجتهاد فيها مجال، فمن ظهر له رجحان أحد القولين لم ينكر على من ظهر له رجحان القول الآخر. ثم أختم فأقول إن المفتي ينبغي أن يبحث عن خلاصه أولا قبل أن يبحث عن خلاص الناس، لأنه سوف يوقف بين يدي ربه ويسأل وقفوهم إنهم مسؤولون. نعم، وما من كاتب إلا سيفنى ويبقي الدهر ما كتبت يداه، فلا تكتب بخطك غير شيء يسرك في القيامة أن ترى. To begin, there are a few important broad lines that we have to establish to understand the setting in which we are sitting, right? To understand the atmosphere of a Q&A session or a fatwa session and the likes. The first of them is that these matters that are subject to ijtihad, they are subject to the independent reasoning of the person being questioned. And they are subject to the discretion of the one answering, right? The strength of the answer and weakness of it, it basically stands on two legs, right? That the person performing this ijtihad must have a background, right? Must have insight regarding what the texts of the Sharia, the Quran and Sunnah have to say about the matter. And secondly, what the actuality of the matter regarding which he is speaking is, right? So, understanding a matter or giving a ruling on the matter is only secondary to understanding it, to recognizing it as it is upon its reality. And that's why the scholars said that the mufti, the one giving the fatwa, is the prisoner of the mustafti, the one asking for the fatwa. Meaning what? The one answering is limited to the premises that are presented by the asker, right? So if a person presents a question in a manner that is not exactly aligned, consistent with his condition, then the deficiency in the answer, he has no one to blame for but himself. Understood? It is very important to keep in mind that it is your obligation to make sure you're asking the proper question, for the person does not know the unseen. Regardless of how great of a mufti he may be, he doesn't know the unseen. He can only answer on the basis of the information, the evidences presented in front of him to give him an idea on the reality regarding which he is speaking. And from there he'll apply to the degree of his knowledge regarding the texts, how he is supposed to, or he believes he is supposed to be looking or judging that reality. And lastly, he wanted to reiterate what we've been mentioning the past few nights, that these matters of ijtihad are not like the matters of the fundamentals of the religion, right? The aqeedah, the beliefs and the creed and the theology of our deen. These are matters that are not divided into truth and falsehood, into guidance and misguidance, right? Right? These are matters where this opinion may be stronger and this opinion may be a little weaker, right? This is the matter. So a person must relax and get ready to hear something that perhaps may not be the strongest to him, and he may feel like, I don't agree with this,
right? And that's fine, because there is no longer an infallible prophet amongst us, right? It is your job to ask the questions, right? And to follow the answer that you believe is correct. And if you have another reason to believe that someone else is more correct, right? Or his evidences are more supporting of another position, then that is you that is going to be asked in front of Allah subhanahu wa ta'ala why you followed this position or that position, why you followed this person or that one. But at the end of the day, we need to be able to accommodate the likes of this and understand the parameters in which, or the environment in which we are speaking, or the sphere in which we are discussing these subjects. So whoever is coming and he is tense and he is, he has pulled out his sword, or he came with his spear on his shoulders, he's saying, I kindly request for you to put your sword back in your scabbard and to break your spear, if you will, and to relax and let your muscles relax, and expect, right, that you may not agree with everything you hear, and that is fine. That is absolutely fine. For these are the matters of ijtihad the scholars forever have given their opinions left and right, east and west about, based on their discretion. And he said, I want to seal by reminding you that the person answering the question, his number one obligation is to absolve himself of questioning in front of Allah before absolving himself in front of the people. So when a person asks him the question, his number one duty is to say what he believes is right. He cannot do otherwise, right? He must say whatever his ijtihad led him to, because Allah Azza wa Jalla is going to ask him what he said and why he said it when he was asked.